Atu ah hin te hika hmunhma kan hei um kan hei tlonlennak cio hna kan hei kal umnak cio hna hin zei ka ti le a hlan bantuk in cun zei ka ti le harsatnak ngeih tuk lei kong in khin cu vun chim cu ka hei duh lem ti lo. A ruang cu mipi tampi nih khin a kan umpi na kan dirkamh pi ciami kan si cang timi khi cu zaza cu kan hei theih i a zei si khom zongah hmailei kan kalnak zongah si rih seh atu thaizing kip tu kan kar hlannak cio cung zongah si rih seh nan um pang le takha cu zumhnak ka ngei cang. E a zei khum si zongah hin hika hmunhma kan dir cio nak ah na kan theih cia dih khi si cang. Ramleng a ummi kan unau hna siseh ramchung ummi kan unau hna zong seh tampi hika hmunhma phan cia zong khi nan tampi cang ko tikah kan dirhmun kan kal ning kan um dan zong hi tam deuh nih cun na kan theih tam deuh zong nih na kan theih bantuk in a leng in nan va kir ṭhan tik zong ah khan na kan va sharing piak na kan va chimh piak ṭhanmi zong kha tampi kan hmuh zong kha van chim ka duh. Khualeng i a ummi kan unau hna zong si hna seh te fimchimnak lei zong in siseh a dangdang lei zong in a rak ra a kan rak tlawngmi zong an um. Tampi kan i chap. A zei khum si zong ah tu bantuk in siseh te kan kar hlannak ah hin kan nih pawl hi zapi ca i a kalmi kan si tikah ramchung ummi ca si zongah ramleng a ummi ca zongah kan zapi tein Chinram caah tin rianṭuanmi Chin miphun caah tin rianṭuanmi kan si tikah ahoho ti i unau lo ahoho ti thim lo tein khan zapi te nih khan hihi kan ṭuanvo hnga ding cu a si ko timi kha cu ka hmuh. Atu kanmah nih hika hmunhma kan pumpek in rian kan ṭuan. Sihmanhsehl ramleng a ummi siseh ramchung a ummi siseh pumpak in kan pum in rian kan ṭuan khawh lo hmanh ah a dangdang lei zong rianṭuan tampi a um. A um tikah zapi te minung timi cu hika hmunhma i ram le miphun caah rianṭuan timi kan thinlung kha a herh bikmi kha si ko. E kan ram le kan miphun ca rian kan ṭuan ve lai timi thinlung te kan duh i kan thinlung te aw hihi caah hin si timi te kan neih ah khan cun zapi te kan i funtom dih i zapi te rian kan ṭuan ṭi khawh si khan cun teinak timi cu a chuak pang ko lai. E mah caah a zeikhum cu zongah ramleng a ummi tam deuh nih online chung i a chuakmi biaka kha a dihlak in i zumh dih loin zaza i zumh dih loin khan 50 50 tal nin i zumh ahkhan cu a za ko ti kha vun chim ta kan duh fawn hna. I a ruang cu ralkap timi cu a sining taktak kha raltuk liomi kan si tikah khan a sining taktak kha online nih cun zapi nih thanh phun a si lo caah khan thanh phun a si lenglang lo caah khan zaza kha cu a hmaan la lo. Mah caah khan nan lin nan lungthin chungah khan mah ti kha rak khumh peng u ti kha vun chim kan duh hna. A zei khum si ko zongah kan zapi te kan dir ṭi hna lai, kan zapi te kan kal ṭi hna lai. Kan zapi te kal ṭi a si khan cun kan target kha cu aa khat dihmi kha si. Mah tikah zapi te kan kal Chin miphun kan si si ko si khan cun Chin miphun dir in khan Chin miphun Chinram hi kan zapi te nih kilveng ṭi hna u si ti hmasa bik te ah vun chim ta ka duhmi si ka lawm. Ṭha kho tuk hringhran kan i lawm. Ka hin kan ralkap hna biahal nan duhmi hna um ahcun comment zong in rak ṭial u law cakuat zong in kuat khawh ka si kan in hal piak hna lai ti zong kha vun chim ka duh siseh. Ka hin duh bu hmuci mama lei ah caan kan vun pek lai i amah nih a siarem ning in caan lak in bia a chimnak caan si lai i upatnak he amah sinah caan kan pek. Oh, kai lawm. Tama so jama khuipe ma kulo. ချင်းလိုမီဒီယာမှာထပ်ခွင့်ပေးတဲ့ဘုရားသခင်ကိုပထမဆုံးချီးမွမ်းပါတယ်။ဒုတိယမှာမြန်မာချင်းလိုမီဒီယာမှာဦးဆောင်နေတဲ့ဆရာဆရာမများကောင်းစွာအားလုံးပုံမှာလည်းထိုကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်။အာထူးထူးခြားတော့ပြောစရာမရှိပါဘူး။ကျွန်တော်ကိုလည်းတစ်ခါတလဲ live ပုံမှာလည်းမြင်ဖူးကြမှာပါ။အဲ့တော့ခုလိုကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာရလုံးနေတဲ့ချိန်မှာပြည်သူကကျွန်တော်တို့နဲ့တတ်တူရက်တည်ပေးနေကျွန်တော်တို့ကအောင်ပွဲကိုကျွန်တော်ခံနိုင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အာနေရာတိုင်းမှာကိုရောက်ရှိနေတဲ့နေရာတိုင်းမှာကိုတတ်နိုင်တဲ့ဖက်ကနဲ့အာပပိုးပါဝင်ပေးဖို့အကိုလို့ပြည်သူပုံမှာလည်းအထူးတောင်းဆိုချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကပြည်သူကနဲ့ကျွေးမွေးပြည်သူကပေးကမှကျွန်တော်တို့ကလည်းဒေါ်လာရဲ့အလုပ်ကိုကျွန်တော်တို့လည်းလုပ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အများကြီးလည်းပြောချင်ပြောချင်လည်းမလိုတော့ပါဘူးကိုလိုလူကြီးတွေလည်းအများအားပြောနေကြဆိုတော့အာပြည်သူအပေါ်မှာလည်းအထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်နိုင်ငံချနေတဲ့သူလည်းတအားအရေးကြီးတယ်အရေးကြီးကာလမှာဆိုနိုင်ငံချနေတဲ့သူကနဲ့ကျွန်တော်ချင်းပြည်မှာခက်ခဲတော့ကိုလိုတီးကြပါတယ်စစ်ဘေးရှောင်တဲ့သူရောရွာမှာဆိုရင်လည်းပြည်သူတွေကအာမနေတဲ့သူများအခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကချင်းပြည်မှာနေတဲ့သူတွေက အလုပ်လုပ်ဖို့ တော်ခက်တဲ့ အချိန်မှာ နိုင်ငံခြားနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူငယ်အားလုံး မိဘပြည်သူအားလုံးပေါ်မှာ အထူးအရေးကြီးကြောင်း ပြောလိုပါတယ်။ မေးစရာရှိတဲ့ချိန်မှာပဲ ကျွန်တော်လည်း တတ်နိုင်ဆုံး ဖြေပေးနိုင်အောင် ကြိုးစားပေးပါမယ်။ အဲ့လောက်ပါပဲ။ အားလုံးကျေးဇူးတင်တယ်။ Atu bantukin te nu le kong he pehtlai in vun chim ding ti ah hin cun nu le kong he cu nu he pa he ti zapi te vun theihmi vun si pah ko tik ah khin ka vun chim ko le e a poimaw zong khin rak chia tuk lem hlah velo nu le kong he pehtlai in ti ah hin atu lio hi kan nih hi fur lio si fur lio si tik ah hin ruah hi a sur ruah hi a sur i kan nih kan umnak cu nan theih bantukin ruah a sur ahcun ni a tla na hi a duh ah hi a tlang tuk le ruah a sur ah hin thli hran i thingkung tiang ki ah dih tiang in hi ruah a sur thli hran hi a hmang a hman tikah hin mah bantuk caan ah hin mah hlan deuh i nu pawl kan umnak hmunhma le kan inn le kan lo ahcun tam ngai te US lei ummi nubu pawl zong nih tampi na kan bawmhchanmi tampi a um cang. A si ko nain tein atu kei ka chim duhnak ahcun kan pum le kan taksa lei kong he pehtlai in tlawmpal te ka vun chim la le nu cu na kan theih bantukin kan chim pengmi cu a si ko. Nate ka vun chim chap ko lai i nu cu na kan theih cia bantukin khan thlakhat voikhat damlonak kan nei tawn. Mah lenglang lo si lo ah atu lio lebang cu fur a si fawn tik ah khan zei kan ti le rian kan ṭuan. Cun zung te pawl hna kan hei kai, solo zung kai lomi nih ophi te pawl hna kan ṭhut, rian ṭukṭak tete kan neih hna ah khin man tuk caan ah khin kan i harh ngai. A ruang cu ruah a sur tikah khan chiatcha tini thawng kan i cawk kho lo pakhat. Cun muka muka tlingtling kan i cawk kho lo pakhat. Man tuk caan hna khi van um pah. Ma man tuk caan ah khin cun nu cu thlakhat voikhat dam lomi kan neih caan ah khin cun a har ngai cang ka talam ah te a cheucha khan cun khi ruah hna kha kan khi Kawl in kan hlan ahcun mumi khi si i ruah khi zeitin ka ti le dam lonak khi a chuak colh ka ti lama kan dam lonak khi a chuak colh i mah khin kan taksa fah hei ti bantuk maw ma cun kan lu fah hei ti bantuk khi ai thok colh i mah bantuk caan ah khin ruah sur te pawl hna ah khin cun cun atu lio hi zei ka ti le khi tisa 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 khi kan so le kan ti ah khin kan ti khi nan theih bantukin fur cu tiva ti cu thiang lo kaw thur tuk kaw mah tisa van so i van vei ding zong ah khin har cu har ngai cu mu. Mah bantuk chin khi kan hei si te fur fur caan te khi hei sala tlawmpal cun fur in khan khuasik a vun kal hoi ṭhan la le mah caan zong ah khin mah tiang khi a va har hnga ding khi si e mah te khan ka chim cia peng bang te in khan nu caah cun pang kan pang khi a fah kan celh tawn lo kan tai fah kan celh tawn lo te i dinh ti ngai ngai kha cu rianṭuan mi kan si kan ṭuan caan um lai kan i dinh caan um lai tikah khan January 8 zong khi ka rak chim ngai tawn ka rak chim ngai tawn le mah January 8 ti zong khi herh ahcun kan herh ngai timi te cu van chim ka duh. Na herhnak lei pang van chim ah khin cu tam cu va tam mi te mipi tam deuh ram leng a ummi cu hmai khah lo cu kan si tawn. A ruang cu rian khi a chingpu leng khi nan hei ṭuan hna tikah khin khatlei in cun nan hmai kan khap bak hna lo. Asinain tein tam tuk hika hmunhma chanbau lo tiang in na kan zohkhenh tikah khin kan lung khi a nuam. Cun kan i lawm. I atu kan duhnak kan herhnak kan hei chim ṭhan lengmang tikah khin na kan pekchanhmi khi a tlamtling lo tanak si lo, tlamtling tuk ko. Asinain tein khan kanmah nih khan mah te hi mah te hi ti khin kan rak duhmi te khi kan hei chim tik ah khan a zeikhum si ko zong rak kan theithiam u law. Atu lio kan chian i ahcun nu ca hin cun nu ca lawng hmanh si loin hi a dangdang pawl ca zong hin fur hi cu har ngai cu mu. Fur caan ah khin cun leng chuah hei ti kal um hei ti bantuk khi a har ngai. Mah cun ralram i a kalmi zong ah khan banabia ah sii-ai kong he pehtlai in nu tete zong a kalmi an um tikah anmah ca zong ah hin tam deuh cu kan duh ngai ko. E mah cun kan nih nak ah tuan deuh ka rak chim cia bantuk khan nu nih hin tam tuk rian kan ṭuanmi hi a um ve tikah hin pa nih a ṭuanmi rian tiang kan ṭuan khawhmi te a um ve tikah khan mah bantuk caan i a kalmi kan unau hna kan hawikom hna kan nu tete hna kan yemi nu tete zong kha man zong kha mah bantuk an herh chanbaunak caan zong ah siseh te an hei kal te khawh an tluan tik mah te hi i ken te awk te zong kha a um khawhnak ding zong kha ramleng ummi siseh ramchung ummi siseh kan unau hna nih rak kan tuaktan piak rih ko u ti kha vun nawl rih kan duh hna i si. Sung ti cu ral kan do nai cu tlawmpal te cu a kan nam a kan la ṭhami cu um le mah tuk cu thazaang i la si. A zei ruah dah hitin hi kan tei ciami a kan tei ṭha kho timi khi mah tu kan ruah deuh hau. A zei hi dah kan rem ṭha hau. A zei hi dah thazaang kan la ṭha hau ti tu kha i la hau. Atu cu a tlawmpal kan sungh le kan bei deuh kha cu nga lo. Kan thinlung khi kan ram kan inn kan lo hi cu zeiti hmanh nih mi auhlai mi sual pawl sinah cu kan pe awk si lo. Cu ruangah atu kan sungna cu a fast na cu annih bantuk i hriamna ṭha te kan ngeih kho lo pakha cu thaza annih bantuk i thaza kan za lo. A zei ruah dah si ti cu kei nih dothlen ai a tuahmi cu meithal tlaimi kan tlai bantuk i hriamna kan neih khawh na cu phaisa kha biapi kan haumi si. Cu atu kan ram hi kan ven khawhnak dih cu thazaang ngeimi mino pawl ramdang zam lo i kan ram le kan miphun cu kan ven hau cu. A cucu kan mipi kan dih lai nu le pa zong si kan ruang a ngai dih a si. Mi dah an thi cuahmah hmaan pu cuahmah lio i kan fale hna kan zamter i a tuah liomi mi tlawmte tu cu zei nan tei kho lo ralṭha te nan do lum ti soisel lo ka kan hman dih si lo. Cu ruangah kan lu fim deuh seh. I a tampi kan nei hau hriamnah hi a ṭha ṭha kan nei hau. Cu mipi le kan ti lai kan lu ngi hau. I ṭanṭi cio sih i bawm cio sih. Cuti si ka cu kan tei hrim lai bei-do lo te i hmailei kan nor chih lai ti kha nan sinah tlawmpal ka chim duh kai lawm. Ok, kan hal mi cu na ka lehmi kha ṭha le van hal chap kan duhmi cu. Alright, mipi a ṭangṭi usih ti tikah mipi lei nih khin zeitindah kan ral tei khawhnak ding caah khan kan ralkap ca ti zeitindah thazaang an chuah lai? Zei bantuk lei khin dah ralkap lei khin thazaang chuah hna selaw zei bantuk lei khin dah in dirkam hna selaw zakatala support or like backup khi in tuah hna seh timi khi nanmah lei kap in nan ruah ning a si. A zei khi dah nan chambaunak si mipi lei an chambaunak tete zong kha sharing rak kan tuah para rak kan chim chih ko la te mipi lei nih kan ralkap hna tiah kan tuah piak ah ti kan ṭhawng deuh lai ti an cawlcang ah ti an ṭhawng deuh lai a lam kip in khan zong kha te kha kong kha rak kan pe piak chih law. Ti si kai lawm. Ka chim sualmi um si le kan ngaithiam kan theithiam te u law. Atu hi mipi nih kan tuah dihmi cu tampi ko. Ramdang ummi phaisa nan an thaw bantuk hi ramchung a ummi hi kan ti khua tampi um. Kan ralkap pawl ral an do an hnulei i rawl te hna kan chumpiah cu kan her caan ah dam lomi te hna um caan ah a kan donpiak hna. Cu kan rawlṭam caan ah rawl te hna kan eiter cu khuachung te hna kan phan caan ah i an inn te hna i sarem te i a kan chiami zau khi annih zau ram le miphu ca an tuahmi si. Cu thlacamnak a kan bawm bantuk i an ti khawh taw ti te hna an chuah khawh si le ti te hna chuah rawl te hna an chuah khawh si le chuah mah i mah sini cio te khi ramchung ummi zau khi kan ṭan ti cu hau ko. Cu kei ni zau khi ra kan do tikah khoika khoika pu kan kal hi cheukha cu mipi nih kan daw domi an um. Cheukha lei cu an fale bantuk he kan zo lo khi ral bantuk kan zomi zon um hoi a kan huami zon um hoi mah khi kan mipi zau khi a um kha rong khi kei cu ka ti CDF zau se CNA zau se mipi nih cu ral domi popo nih cu thlacamnak he thaza pe na he cu hau hau ti thlei dah lo te kha nan ram kan phan nan khua kan phan cio cu na kan zohkhenh mi kha ram le miphu ca tuah ve mi nan si i a tuahmi ralkap zong nih kan tha tho i kin nuam i ral do zau siseh thaza chuah thinlung zau kan nei i cu kan fale zau khi a thlau lo kan thlau hlau law thaza tu kan pe u law kan dirkamh u ra kan do tikah zau khi thaza rak kan pe atu cu a zam ca ko chua cang ko nan tei hlei lai lo ti le cu phaisa kan chuah zau khi tei lo na chu a pam tuk ti phun khi khuaruah na nei mi tampi mipi chung na um khakha sal thinlung si. Mipi kan ram kan dawt tak cu kan ram hi zamta hlah si kan ti cu kan sin i cio cu namtau a her si le namtau zong kan tlai ve ko lai. Na i khua pakhan ah a tar nu te nih he a tar nu ti ko si le nu te ka ti cu ka pa a tar nu nih he pa po hi thlui ran domi hmanh an zam thluak kei cu ti dam silo tu hi kan ram hmanh nih kan khua hmanh nih ralhrang rak phan silo nam tau tlai bak i chuah bak ka duh ko e ka lu fak tuk e ka fale nan thi le nan lo mi kan hmuh tikah hi ka cel lo e kan ti. Khat tian zong khan um ve hoi. Atu si lo i a zam rumro lo kha kan formi zong an um hoi kha si. Miphu kan daw tak si kha cu thazaang hi i pe si. Kan ti kho to te raw voi kha kan eiter kho si eiter si ti te hna an ti hal caan ah ti te hna kan pe kho kan ti kho to te kha kan khua kan ram zong kha zamta lo te khi dir kam cio si ti kha nan dih lai mipi cung zong nawl kan duh hna. Nu i raldonak kal hmasa mi cu mah hi pahnih mon si kha hmailei bak e um ve mi an si le tampi khi cu kala zau kha Chinlung media zau kha kan ra chim pe ko e tampi khi cu chim aw khi cu va um ti lo sinain khatian ra kan do na khal lio cu kei ni zau khi ra kan do hmasa na ti ve ko si lo ralkap pawl zong nih khan mawl ve kei ni zong cu zei biu ha zong khi lupi kan kan thiam ve rih lo mah te kha kei ni zong cu khal lio cu kan lu tho cio kan ti ko lai cu kan lu tho di cio tikah khi ra vat tuk khi atu ai hmanh nih khi kan lu tho deuh kan huam ngai. Kan ra zaw ṭha kan meithei zaw cu leneci hma nih kan nei ve lo dru hma nih kan nei hua lo cu meithei hmemi bak kha i thuak kha si ko i Kawl ralkap pawl tu cu chekan ti ni leneci he kha tiang kha kan sinah phan hlan ah khe kan thuah pe tikah khi kei ni cu meithei khi 4.8 te hna zong kan tlai cu aw mah kha si tikah khi men chi sai i thuak khi kan cel lo. Rua ti cu kan um nan rak phan hlan kei nih kan ka hlan i heh a kan ṭhuat le um kho lo lai a kan ṭhuat tawn. Mah ruang khi Chuncung le Hakha kar khi an rian ah tu khi atu kan pu an cu chim kha ṭha lai lo i kan pu pakhat nih tu khi a hitian hi cu a foi lo. Cu ruangah piaucia khi le kan ti lai thli te i zeitidah kan luh khawh hna lai i zeitidah kan chuak khawh lai ti kha biaha kha kan suaipi i mah kha keimah nih kha ka u sau hna i zan ah ruah sur lio an ni zong cu an ba ve ngai i duty khan duty ve ko na i ruah kha sur pa ve tikah i chung do a leng do khan um i thli tein kha an inn chung a tang kha inn tang kha kan luh hnawh le ruahlopi kan luh hnawh ve tikah cu chuan ah le meithei hmanh nih an lam hman ve lo kan chuak kan chuak le ka tiang kha hmun hi hmu thum tu an khua tete kha cu an thei ko la dok dok the te zong siseh cu hika lei kha thung khu cu khatiam bantuk he piau chan kan ṭhuat tawn le khate kha kei nih cu kan ti khawh na si zarua ti cu hitian hi men chisa i ka kha cu hriamnam kha kin thlau tuk ma ruang kha khatian i piau cia ni kha kha lio kha cu kan hman deuh bom te hna kan puah hnawh zan ah kan lu hnawh ti deuh kha kan kalpi mi kha si ti kha chim ka duh kai lawm. Zei ruangah dah CNA na luh chan timi te cungah khan ka vun chim hmasa la le keimah nih ka hmuhnak ah cun mu a dang nih zeitin nan hei hmuh ve ti khi cu ka hei i el lem duh ti a lo le keimah nih ka va hmuhnak kha ka chim la le. Ya CNA timi cu hika zawn ram te thengmang ca ka tu le hika ram thengmang ca te ka tu le ti i timh mi si lo in zapi caah a ṭuanmi ti si ka hmuh ruangah khan kan men i kaa thimmi pakhat si ve. E, hika hmun ah CNA timi dirhmun ah hin ka chim peng cia bang in khan kan tarkat he tawlhai a tuah cio mi kan zapi te kan tarkat he ai khat dih. Ai khat dih chungmi ai khat dih mi chungah khan hika hmunhma ah kei zong CNA kai si tik ah khan mu kan ṭuanmi chungchuan ah hin ka hmuhnak ah cun kei cu zapi te ca Chin timi a huap ning pin Chin miphun ti a huap ning pin Chin zapi te ca ramleng a ummi pawl zong an rak tlun tikah hika hmunhma kan Chinram hi vawlei hi an lamh ṭhan ve te khawh i nuam te an kal ṭhan ve te khawh nakhnga ding caah hin mah caah hin ral a tu dihmi kan si timi te kha mah te kha van langhter ka duh. I ramleng a ummi nih hika hmunhma Chin miphun hi cu hika hmunhma Chinram ah hin kannih cu kan tlun te tikah hin cun le cu kha te kha i ruat hlah aw kan tlun tikah kan nih hi ta kan lam kho ve ti dah lo ti bantuk hi kan hmunhma si ti lo kan nih kan umnak cu ramleng si cang ti bantuk hi i ruat hlah aw. Hika hmunhma kanmah nih daihnak lawmhnak kan hmuh khawh te tik caan a phak te tikah hin cun nan rak tlung dih te le nan ram si nan hmun si nan vawlei si te kha vun chim ka duh. Mah caah khan zapi te caah rianṭuanmi kan si te kha vun langhter kan duh hna. Hika hmunhma ah ramleng a ummi kan unau hna mino tete nan si ah hika hmunhma ah khan nan rak phan kho ti lo. A si ko nain ramchung a ummi tal nih hin cun kan pumpek in hin hihi zapi ca Chin timi a huap ca hin cun rian a ṭuan ding cu kan rak si timi kha vun chim ta ka duh fawn i ramleng a ummi kan unau hna nih hika hman nan rak phak khawh lo tal hmanh ah khan si ko hmanh zong ah nan thinlung tal in aw Chin miphun kan si timi kha i theih peng u law zei khi dah kan ṭuanvo si zei khi dah kan nih nih tah ral kan tuk ve awk si zei lei in dah ral hi kan tei ve ding in kan i zuam ve awk si timi te kha rak kan ruah piak peng u te kha vun chim ta ka duh. Hika hmunhma CNA ka um chung chuan hi a caan hi a tawi si ve ti lo kaw a har bik tiin ka ruah ngaingai mi ah hin cun kei cu ka miphun le ka ram ka dawt caah hmasa hnga a har ngaingai ti aa ngaingai awk hi mah tluk pi hin ka tuar mi hi a um lem lo tin ka hmuh. A ruang cu kan thinlung ah hin aa sai ka ti. Hi hika hmunhma ah Chinram le Chin miphun kan dawt tiin hika hmunhma a phanmi kan si i zeitluk va har ko hmanh ah sisehlaw kan i in ding cu a si ko lo mah tihin ka hmuh. I hei har tuk ko hmanh seh mah cun na kan theih bantukin CNF CNA cu a hlan ah tapung ti rak hmuhmi rak si i mipi nih rak dirkamhpi mi an rak si lo. An rak si lo i tirawl te an pawṭam caan ti te hal an duh an kal an um hmanh ah rak ṭhawlmi an rak si. Tluk in dah an rak har lai timi kha cu hopaoh nih theih dih khan an rak si ko. E, atu ah siseh mipi nih theihhngalhmi mipi nih dirkamhpi mi CNF CNA ah aa chuah cang. E, na kan dawt caah a si. Mah ca zongah khan a har ding hnga ding kha cu kan theih bantuk in khan nu kan si ruangah tiin khan training kan kainak te pawl hna ah khan nu le pa timi in hrawhmi a um lo. Pa nih an tuahmi kip paoh kan tuah ve, dei an ṭhu sile kan ṭhu ve, an tlik sile kan tli ve ko, takhan kan si ve ko i a si khawh ahcun nu hmanh nih hin raltuk hi um raltuk caan a phak i aw mi hi cu hika hmunhma ah nu zong nih raltuk kan hau cang kan ti si ahcun kan tu ve ko le a ruang cu training a dihmi kan si ve cu mu. I zei ka ti le kan caah khan nan thinphang hlah u timi te kha vun chim ka duh fawn. I zei ka ti le nan lungre thei hlah u kan ralpi cu a caan phak tik kan tei te ko lai. Pathian nih a za a ti tikah a kan pek caan um te lai. I hmailei ah kan kar hlan cu Pathian kut cungah a um bantukin mipi nan kut cung zongah um ve timi zong kha vun chim chih kan duh hna. Hika hmunhma zei ruangah dah kan i harh bik lo ti ka chimnak a ruang zong hi mipi nan cungah hin a si. I kan harnak vialte mah hlan ah khan cun hika hmunhma ka rak phak ka ah hin ka chim ko ahcun pet khi chokhat te khi me khi nu palei nga hrawng kan rak i hrawm. Kan rak i hrawm le kan rak har ngai. A rak har bak mah tan lio te kha cu rak har ngai te le mah khi nu caah cun nan theih bantukin uniform kan i hruk. Uniform kan i hruk tikah uniform tam kan nei ma kan nei lo. Kum khat ma si kum hnih ma khin pakhat kan hei chuah khawh cu mu. Bantuk chin khi kan rak si bal. E ngapi thawng te le shushe thokhat te shushe cu hika hmunhma a um bal cang mi cu na theih dih men le ka ti. Thokhat te khi bu i no awk ah khin mah khin toh khat cio te khi kan rak i ṭhen hna ma tluk khi kan rak si. E khi atu kan vun ruah ṭhan ah khin tumbia bantuk cu a va kal ko nan tin. Aw zeitin dah kan rak kha kan rak kal khawh ve timi te khi ka ruah caan te khi tam ngai. Atu ahcun mipi le lei nih dawtnak tampi kan ton cang tikah hin mah bantuk tiangtiang kha cu kan um ti lo. I a hlan lio kan sining te bantuk khan cun har cu rak har ngai ko nain tein khat lei in cun miphun dawtnak thinlung kan rak neih caah hmasa hnga nuamhnak in khan kan rak hmuh ko ee timi te kha vun chim kan duh hna. A zei khum si zong hika hmunhma ah kan pum kan i peknak kha siseh ramleng a ummi nih kannih cu kan pum kan i pe kho lo i dawkaw nan ti a si ko nain tein makha kan pum kan i pe lo te khan i ruat ve hlah u. A ruang cu nan kut nan samhmi kha nan ṭawhlanmi si ve. I cu leng lang lo thilri pakhat te nan pekmi zong seh thla nan cammi zong kha ral nan tukmi si te kha vun chim kan duh hna. Kan ralkap hna Lieutenant Magdalene le Lieutenant Colonel Mama an cung kan lawm khun zeicahtiah cun atu bantukin kum hi zat ralkap ṭuan timi hi a fawi lo i sihmanhsehlaw atu tiang te an nunnak an pek atu bantuk hi annih cu nun ding zongah ready an si i thih ding zongah ready an si ti kha a fiang a ruang cu kheng sung sa bantuk ram ca an phozar cangmi an si caah khan upat lo awng ṭha lo upatnak sang bik pek na ti zong kan chim ka duh i cun cun atu ah an sining dihlak an van hmanh khi an chim thlu lo nain zeitluk dah an har lai ti cu van chim ah khin khi chim lei khi tuk a sum khi a si. Cu kan ralkap hna hi tuzan caan ah hi bantuk tein an van i langh ve tikah hin hika hna ram thumnak ummi hna nih an lakphak dinnak te maw an zei an zei te maw 50 hi ti zakhat te hi ti bantuk te anmah te hrimhrim te zong hi khate zong kha van funh kho hna law cu a ṭha tuk hnga timi te zong kha van chim ka duh i tampi hika hin Lieutenant Madeline siseh Lieutenant Colonel Mama siseh upatnak kan pek hna ti te zong kha van chim ka duh. I Van Bawi nih a van halmi hi atu lio hi cu aho zong nih hin kan pu chairman zong nih phi seh law a har ngai, aho nih phit awk zong khi a har ngai mi si. A ruang cu mah duh thimnak bak kha a vong lo ngai nain thla chung te ah khan kan kir ah teh kir lo ah teh timi le minthut ah teh timi pathum chungah khan a cheukhat nih doctor papi zong nih a kir a ṭha men ko lai ti an ruahnak kha an chim an mawh lo. A ruang cu an lung a fah tuk lung le an duh a fah tuk lung an chimmi bia kha a si ko i cun cun atu ah Falam khi an kir i a khi khi kan nawl khi kan cawm hna lai bo van ti tikah tampi ruang a um. Zeicahtiah cun tlangcung hriamtlai nih aho kan si a Chinland ram chungah a ummi nih khua nan tlak ṭhan i nan kir ṭhan si ahcun raltuknak um ti lai lo timi hohmanh nih promise nak an tuah lo. Kha caah khan Falam a si ai kun, khoika khua a si ai kun, kah ṭhan a ton tikah tlangcung hriamtlai mipi hriamtlai ralkap kha mawhphurh awk a si lai lo timi te tu kha kan mipi nih kan theih a ṭha. Ziah mipi an luh cang ko ṭung nan kah ṭhan hna timi kha kan ralkap cungah mawhphurhnak pelte hmanh pek khawh a si lai lo. A ruang bik cu tlangcung hriamtlai nih kha kir a za cang, kan lung a dong cang, kan hriam zong kan chia cang ko hi nan kir khawh cun kir ko tinak bia pakhat hmanh um lo caah ralhrang lei nih tlung uh nan tlun khawhnak ding kan in tuahpiak hna lai timi pakhat te zulh in kirmi an si caah khan chim ko ahcun ralhrang lei ah an i mer i ralhrang nih Min Aung Hlaing nih a plan a suaimi chungah khan annih cu an lung a tling i an kir ti khawh a si. Kha caah khan anmah pumpak private cu fahnak harnak pek cu a si lai lo nain a khuapi huap in kah caan le pakhat khat a chuah caan ah kan ralkap hna tlangcung kan hriamtlai hna kha mawhphurh ding pakhat na um lai lo i an liang cungah kha mawh vialte kha um lo, anmah a kir ngammi cung tu khan ai hngat timi te kha a kir cangmi Falam an dirhmun he pehtlai khin ka hmuh ning le thil kal ning te zong a si caah khan khate kha Falam kong ah van chim ka van duh i cun Thantlang kong tu ah khan cun a van har ngai kan ti tikah Thantlang khi cu ralhrang zong nih tlai hna sehlaw an kir ngam tak hnga maw? Cun kanmah hriamtlai zong nih la viar hmanh sehlaw an kir ngam tak hnga maw timi kha a um i mah kha kha cu an ṭih le an ngamh kha si lai. Asinain CNA nih siseh, CDF nih siseh, Chinland Council nih a kha mipi hna duhsah te zong nan kir ko u law Thantlang hi cu kan kap ti lai lo timi pakhat hmanh cha cha um lo i ralhrang nih an thianh thluahmah lai i an auh dingmi hna tu cu ralzaam kha cu an au tuk rih hna lai lo. A pakhatnak ah cun Hakha hrawnghrang i Kalaymyo hrang ai dormi anmah thisa deuh minung kha hmunhma pakhat te ma pahnih te ma kan thianh dih cang, rak kir uh, hika han zeizong vialte kanmah nih khua kan khan tuanvo kan lak hei ti bantuk khin olnak cun Thantlang khuapi zong kha Thantlang mipi zong kan ting cang, kanmah nih kan control cang, mipi nih an lung a tling ko ti kha vawlei cungpi theih in le olnak cun Asian theih in Min Aung Hlaing nih a khapi kha piah a duh caah khan a tuah hrimhrim ko lai, a tuah na tlai si. Cucaah cun Thantlang khi biatak te thenhhlimh le anmah nih van control an duhnak a bik a ruang zong kha si. A ruang bik cu neset a si tikah atu thimnak kan tuahmi ahhin dotla ka si ko hi, mipi zong nih an lung ka tling ko, ka kal khawhnak paoh cu mipi nih an ka fuh ko, an kir ko hi, hmun lam han um kho ṭhan ko caah cun hi Kawlram buainak hi mipi nih cozah a ka doh an dohtu si loin tapung tawngciantu cheukhat nih a ka duh lo hrimhrim mi nih an ka dohmi si caah mah hi cu anmah tu khi a sual a palhmi an si. Keimah cu phungning tein dotla tein tamara ka si ko, hruaitu ka si ko, mipi lung ka tling timi te kha pakhat na piah a duh caah atu ah hin ralhrang he a cian ni zong an nung tuk lai lo. Awlnak cun pastor le evangelist tluk dengmang khin an zia a ṭhat caan tampi lai. Mipi cungah bawmhnak an pek caan tampi lai. Mah kha kha hlenthawinak vialte a si ti tu kha cu keimah te hna khi a fim huaha lomi hmanh nih kan i fiang caah khan kan pa le pi doctor pi pastor reverend pipi nih cun an i fiang diam ko ti khi cu Hopaoh nih kan hngalh ko caah khan khi cu an chimmi khi mipi thinlung van ṭhetnak ah zeidah mipi nih an ruah hnga timi khi an van chimmi si lai dah ti kha ka ruah i Thantlang tu hi cu a him lo lawlaw kha si bom khi vialte a zaza a thong dengmang in ralhrang nih zeidah an phum zong hngal hlah kanmah lei hriam an phum zong hngal hlah a khi vialte hei chuah dih hnga tik hei kir hnga inn le lo a kang dihmi hei remh hnga tik i mipi hei kir hnga timi khi cu a fawi zong kha a fawi lo. Cucaah cun Thantlang pe a hlei khun in Thantlang khi ralhrang nih an van tuk lio pi le an van kan ting lio te a si caah Thantlang khua kir kong ah khan cun cian deuh van chim ahcun a ngahmi paoh kir ko hna seh hei ti ding khi a lo ngai. A ruang cu ṭih a nun tuk ca ti. Thantlang cu zeitik poah kah khawh a si. A ruang cu ramri a si caah ramri miu pakhat a si caah tlangcung hriamtlai zong nih zakhat ah zakhat a si khawh chung khi kaa tel khi cu control an duh ve. Ralhrang nih control an duh ve caah khan a dai ding hmun a si lo. Cun kan pale nih an i tinhmi le hriamtlai nih an i tinhmi hi pastor le khuami upa pakua hra hrawnghrang Min Aung Hlaing nih a ṭawl khawhmi hrawnghrang nih van lemsoi i van chimhmi a lung ai ṭhul ding phun zong kha kha bantuk ruah ah khan hriam a tlaimi an si lo caah do a thlengmi an si lo caah khan a kha bantuk ruangah khan mipi zakhat maw zahnih maw thongkhat maw an kir ruangah a Thantlang cu kan mipi an um cang i kan kap ti lai lo timi kha zeitik hmanh a chim lai lo caah cun a hmun lo ralram peng a si timi tu kha kan mipi dihlak nih thei u law zei bantuk lemsoinak a um zongah kan chim khawh ko hna lai kan ven khawh ko lai an ti zongah ven khawh phung um lo a zaza i kan tuk lo hmanh ah minung 20 30 piau cian tuk khawh si zeitik poah ral timi cu kha ca khan a him lo hrimhrim caah nan nan cun tlangcung hriamtlai cungah mawhphurhnak pakhat hmanh a um lo i sualnak an i neih lo timi te kha van thei u timi te van chim ka duh. Cun a donghnak na van halmi te kha tawi van chim ka duh van chim ṭhan lai i cu kan pa le pipi zong nih an chim ko i kei te hna nih van chim zong khi a hau lem lo. Na khin ka chim duhmi te cu Minthutnak timi cu kan tuah lai tuah lai lo timi kha si loin Min Aung Hlaing nih kha nan duhmi vialte kaan pek viar hna nan duh ning tein zakhat ah zakhat salai te cun ke zei kan ti lai K2 si K3 si timi zong kaltak zong kha a sual tuk a si lem lo ka chim duhmi cu ti Chin ram ca kan tuan ko ca Chin ram kha nan duh ning tein zakhat zakhat kan i ceih lai or zakhat ah nan duh ning tam deuh in a ti si ahcun luh phung a si ko kha kha sual a si lo. Asinain atu bantukin anmah nih min nan thut lo ahcun kan in kah hna lai, kan in dawi hna hmunhma kan in chuh dih hna lai ti tlerhkhonh phun i an timi pawl hi cu zeitik chan zongah min hi an thut lai hi ka ruat lo i thut phung zong ka si lo. Cucaah cun kan i tinhmi kan phah hlan paoh cu kan thih cuma bu zong kan pal nih kan kan hlanpi ko lai caah min an thut te lai Min Aung Hlaing nih a lem hna lai i NCA min kan thut ṭhan lai i Thantlang zong a him te ko lai i luh cia chung ding a si ko ti nan ruah sual si ahcun an lut phit fon an thu phit fon lai lo ca khan nanmah tu kha nan i tar tahak ko lai. Cucaah cun atu kan dirhmun ah Thantlang luh caan a za rih lo a rauh hlan ah Thantlang zong nan hmuh ko lai. Zeidah a cang lai timi cu ralkap ka si lo caah ka chim kho lo. Asinain mipi hna nih kan theih dingmi cu kan lak ciami kan ta a si ciami an kan chuhmi khi chuh ṭhan khi pakhatnak kan i chiah pengmi si caah khan a ralrau ko lai. Cucaah cun mipi luh ding kha maw i tim citciat lai cio zei bantuk doctor nih an chim zongah thawngṭha bia an chim ahcun amen tiu dothlennak kongah luh le luh lo kong chim ahkhan cun nan amen ngam ding a si lo. Do a thlengmi ram a khialmi hna ram ca rian a ṭuanmi hna mit au le hoiher le biachimtu kha ngai u law kha hoih te khan kan mipi dihlak nih dide ngai ko usih timi te kha van chim ka duh. Kan tei hna ti cu lungrualnak kha si ko. Mipi le nan thei cio ti kha si ko i tampi va chim hau ti lo ka ti. Kan tei duh i a au lo kan au le zeihmanh kan chuahpi lo kan kan chawva zau siseh kan chuah lo. Cu kan ram chungah ummi zau siseh le tlangval pawl zau a ummi nan zamter viar. Cucu kan teinak ding cu minu thazaang kan herh cu ta hriamnam kan herh cu ta an theih viar ko. Theih ko bu khi atu khi a zeidah tu tiang kan tei kho lo cu kan tlung cu ṭha cang maw ka ti lo i an ti peng ka khi ram le miphun dawtnak tak thil an nei lo. Cu ruangah kan teinak ding cu chawva thawk khomi nih chawva kan thawh hau, thazaang ngeimi nih thazaang kan thawh hau. A tar zong nih a umnak nih thlacamnak he ti khawh te kha a kan ṭan cio kha hau. Cu a si i ram ṭhat cu kan duh ko. Kan ṭuan duh lo i kan zam viar cu ahodah tuah sian ti. Kei nih kan ti khawh cu kan tuah ve cio hau. A zeidah si ti cu phung a hmehmi te zong khi a A tampi a tampi i kan fom cu te khia kha foi lo. Sinain pakhat kha tete kha cu kan khiah khawh dih lai. Cucu phaisa ai thawmi zon khi ramdang kan zoh cu topo tapo hmanh nih kan chuah lo cu. Khikhi mi pakhat nih voikhapi thonghra a chuah i midang chuah lo ai khi cu pohman mi pakhat nih khi ramdang ummi nih khi 50 50 tan ma thlaf ti nih khi pe kho si. Cu ramchung ummi nih a dammi thazaang ngeimi mino paw zam lo i ral do si hriamnak kan nei thazaang kan nei cu a zei ti hmanh nih ralhrang kan tei lai lo ti kha chim ka duh. Khi a tampi va chim khi cu nan thei cia mi va chim pe khi cu a sullam um lo. Miphun dawtnak tu hi nei si. Kan lu lungruah te i kan do ti i kan ṭan ti kha cu tei lo ti um lo. Atu cu kan chimpi ne cu zo si law a phoi si kan tam bantuk kan lu ruah lo cu a zeidah kan tei khawh lai? Kan teinak di sullam um lo. Ra kan do hlan pei kei ni le kei ni kin do le kei ni le kei ni nih pei kin kham cu a zeidah ral cu kan va tei lai? Mah ruangah mah i pumpa duhnak le amah i petlang tinak ruan ah kha cu nei tuk hlah seh. Zeiti hi dah hmukhat ah kan i fom khawh lai? A zei hi dah Chinpi ne ko sa nih bia hi kan chim khawh lai i hmailei Chinpi ko sa ho dah cozah hi a tuah khawh lai timi khi hruaitu kha i cu lo i a cunglei nih mipi nih an thimmi minu hruaitu bia khi ngai ko sih. Khati kan si kha cu kan thil ral kan do zok hi kan tei lai. Thil kan timmi zok hi a tuan te zei kan ti lai kan nga kho lai kan hmu kho lai ti kha chim ka duh. Cu Thantlang zong cu atu tiang kan tei kho lo na cu hriamnan le i a kha kan si pe ko cu. Kan tei cang lai kan ti kan thazaang nih kha phan ti lo hriamnan nih kan za ti lo ti pek kan si ko kha kha tu kan chim he kha ai pehtlai di ko i inn lo tu kei cu mipi tu hi cu kir hi lo ah lo ah ruah di si rih lo ka ti. Zeiruah ti cu Dothlennak hi kan dai rih lo kha cu i kahnak cu um pe ko lai. Kha tikah zam ṭha le cu ralhrang nih hrem le zei khin nan tuar lai. Atu Thatlang tin hna cu umnak inn pakhat hmanh nih ṭhami um lo. Kum kha chung ralhrang nih an rem hmanh nih kum kha chung cu an rem hau. Cu ruangah zeiti hmanh nih va um aw ṭha lo. Khuate lei ama chungkhar unau sinah lo rian te kan ṭuan pa zong siseh a dang Kawl lei ai hmanh nih kan zia do ka ti zei ti cu ka lei ching cu ramdang i chungkhar ngeimi zong nan um pa cio ko i pakhat le pakhat i bawm cio kha cu ral teinak tu hi usa pe si law tlung zaw le amah dai te um lo khi i ruah lo i kan ram khi dih i zalennak kan hmuh khawh na hna khi cu kan thazaang cu kan chuah cio rih hau ko. Mah i pumpak saremnak le pawkhimnak lawng khi i ruah dih si lo. Khakha cu zumtu ruahnak zaw thinlung zaw si lo. Mi hi tlu i an fa lio, mi hi tlu i an re thei lio i mah ACC te i dai te um umnak di lam lo kha kawl dih si lo. Cu ruangah thazaang chuah cio si law Thazaang kan chuah cio i minu zong raldo mi zong nih kan do lai, a chuahmi zong nan chuah lai, thlacam mi zong na kan campiak lai. Atu si kan tei lo na sullam um lo. Luhruat i ṭan ti ko si ti kha donghnak lei chim ka duh i mipi kan bawmtu nan dihlak cungah kan lawm tuk. Hmailei hnu lei zong na kan bawm bantuk khi mu hmailei zong khi thazaang rak kan chuahpiak cio rih ko u. Kan tei hrimhrim lai. Zia Kawl le Lai hmanh kan i fonh cuahmah lo Chin le Chin Lai le Lai cu i fonh khawh lo nak ding lam kha a um lo ti khan ka hmuh i kan i fonh rih lo bia tu kha si kha a fiang ko i ti. A ruang cu mah kha te kha mipi nih zeidah a ruang nan chim khawh zeidah a ruang nan hmuh nan hngalh ti khi an kan hal sual men hnga. Asinain thil ummi cu atu ah CPU CPA kan ti i thlanglei hei ti ko sih ti CB hi a zuam ti lo CB hi a rawk CB hi a rawk i CPU CPA tiin an dir i olnak cun MDF khi ai tel lo bantuk a cang i cun CNDF zong khi ai tel lo bantuk a cang i cun PDF Zolen kan timi Tedim zong kha ai tel lo te khakha nih a fian ko mi cu anmah chungah khan pakhat khat rep an duhmi um ti kha fiang cia i annih cu CDF in an um ti lo i A an um cang. A an um cang caah a pakhat a chim ka duhmi cu ziah kannih hi te atu tiangah F olnak cun fraud lawnglawng khan kan um rih te A ah kan i thlen khawh lo dih in timi tu kha cu i khuai tuah cio u law a ruang cu CPU CPA an ti caah anni cu CDF khan e ah army an i thleng cang caah khan i cawn phu ngaingai si. Le thlanglei le chaklei ti kha pakhat hmanh kha kan nih nih kan i doh le kan i ralmi kha a si lo caah kan miphun do kan thlennak le kan kalnak lamtluan kha ai dan ca tu kha si ko ca khan hi zawn te tu khan a van ka hal lo nain van van i zohchunh awk tlak ngaingai a simi cu atu ah kan nih kha zei an ti government defense force an ti ma zei an ti tak pakhat kha ti a hme cu cu fort kha a kal le kum nga kan kal cang le hihi kan si le atu fort kha an ti rih hnga timi khi question khi kan ka ngei ngai te. A ruang cu kha ca khan ka chim duhmi cu cia government zong nih khin ralkap kha ngaih awk si lo i pitu ka chim kha zawn te ah khan Chinland Council le khi mawhphurhnak cu si lo nain te an fian tuk ko bu ah khan kanmah nih kan i fian ve ning ah Min Aung Hlaing hmanh nih pitu ṭat maraw pitu ṭat maraw a ti lengmang le ralhrang kan timi khi pitu ṭat maraw te min ti cu kan nih nih pitu army ti loin pitu ralkap ti lo bak hin government defense force kan ti le kha oil acozah chin acozah ti lawng na hei ngei mi phun mu hei hman khawh phun na khan kan hei chih le mipi timi kha lang ti lo ai khate hmanh ah khan ruah ngaingai kan hau. A ruang cu Chinland Army timi zei ruang ah dah atu tiang hin kan i kal khawh lo i kan fonh khawh lo timi tu kha cu kan thazaang a dernak pakhat a si caah kan pala zong nih cu an i zuam cuahmah ko e. Hi zawn te ah khan CB kan rak timi hna tu cu an rawk cang, an um ti lo, an rawk cang tinak cha cun ai ngol cang mu. Phu hnih phu thum bantuk ai then i ka chim cia CNDF CNO timi kha a dang ten PDF zong le dang ten Cun CPU CPA kha a dang te an um i MDF khi a dang te bantuk an si caah ZRA tu le MDF cu a van i dang deuh caah te kha kha ai fun khomi vial hmanh kha army bak ah an i fun i an kalmi kha cawn awk tlak ngaingai an si timi te kha van chim ka duh i pahnihnak ah CB na van timi kha cu le CC na van timi kha CB kha cu a min cu kan hei philh lo nain an rianṭuannak kha ai funtom ti lo caah khan rel awk zong rel ding lei zong kha si lo i hi hnu thawk in kan chim tikah CB timi khi kan mipi zong nih kan chim lo kha ṭha cang. A ruang cu CB timi kha cu a dih khan kha si. Phu thum bantuk ah kal cang tikah CPU CPA khan va hei kal ko si law anmah nih kan mipi sinah proof bantukin van langhter ka duhmi cu kan i funtom kho lai maw, funtom kho lo, hmunkhat ah kan kal kho ti lai maw, atu or future ah timi ah khan atu ah Mindat nih a olnak cun khi chungah khin zakhat siseh law seven ri khi Mindat an si ko. A dang ta ṭi khi 30 khi Kanpalet le Palawa le atu Odai kan ti lai cu te cun cun Matupi mah khi khi an va si hnga i A khi Mindat an hruaitu nih kan ralkap kan ralbawi te sinah zeidah bia an chim timi tu ah khan cun a fiang ko mi cu kha cu thu awlok zong um lo i zen le kuan sia hriam le nam sia kha tin khitin kan si he kan cham kan bau hi zawn te hin rak kan bawm ve te halnak a um lengmang. A ruang a bik cu a ruang bik cu Mindat cu cu hlan hrimhrim in Chinram dothlennak hlan in Chin miphun ah hin Mindat he ram le miphun kong ah a ruahnak a thuk bikmi a pil bikmi peng an si. Miphun a daw bik kan ti zong kan palh lai lo i Chin huap in rian a ṭuan pengmi le hruaitu zong an rak si caah te annih nih an ruahmi cu AA nih a bawmhmi hna ren le kuan hriam le nam in Mindat kham khawh kha a ol te ko nain AA thazaang tampi hman an duh lo i an riankuan zong kha a si khawh chung in hman lo kha an i duh an i zuam. A ruang bik cu AA zakhat chungah 60 70 AA bawmhnak an hman si ahcun an kham khawh tikah AA thazaang a si caah AA nih khika influence tuah ṭhan lai. Hakha Mindat nih an ṭih tuk. Cucaah cun a si khawh chungin hriam le nam an chambaumi si ah zen le kuan zong ah khah tiah u le nau kan si hi. Chim duhmi cu a leng phaw in AA khi a um cang caah khan thlah awk ṭhat lo caah an i tlaih i seh a chung taktak cun Chin timi huap i dirhmun ah khan an thinlung a fek ti kha fiang. Cucaah cun ka chim duhmi cu kha ca khan kan mipi zong nih nihin thawk in ruahnak kan ngeih dingmi cu CB kan rak timi cu a dih cang ti hei chim ko sih. Cuncun atu ah thlanglei i phudang bantuk kan hmuhmi hna khi kan thinlung put kan thlen cang a hau. Anmah le kanmah karlak ah hin a chunglei tein a sawh chung in bawmhnak a um khawh chung le kan i bawmh khawh chung paoh cu bawmh kan duhmi hna khi an si zungzal. A ruang bik cu anmah hrimhrim nih Chin ah pakhat kan ser lai timi kha an seh chih. Cucaah cun AA nih a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak khi a si khawh chung hrial khi an duh ko. Lak kha an duhmi si lo. Cucaah cun kan mipi hrimhrim zong nih thlanglei le chaklei i si hlan lio i CB le CC kan i ṭhen ti bantuk i thinlung put i kan ngeihmi pawl kha kan thlau cang a hau i atu hi cu zeitindah kan i funtom khawh lai timi kha anmah lei zong nih zakhat zakhat a lam kha an virh khawh i kanmah zong nih kan virh khawh ko caah a tuanh le a tlai lo lawng si kan i funtom hrimhrim lai. Cucaah cun phunkhat te ah Chin timi cu kan kalṭi te ko lai timi te kha kan mipi zong nih phu nih kan i ṭhen ti rumro in lungrawk in um ti lo ding funtomnak he kan kawl veve ko. Cucaah cun kan i ton rih lo bia tu ka si ti ti kha van chim ka duh. Cun pahnihnak na question te kha tawifiangnak van chim ning van ti zong ah khin ka fianh khawh hlei dingmi khi a si lo nain K2C K3D K3C ti ko si cun NUG okay khakha a dai a ti si hmanh ah ralhrang hak cun NUG cu an ṭha deuh. A ruang bik cu ralhrang dotu an si i Kawlram atu dirhmun ah acozah bantukin van thlennak temporary in ralhrang van tei tikah van kal kar van hlannak ding kan hman dingmi an si caah khan an der an ṭhawn tu cu nan hmuh kha si ko i ka fak len hna zongah ka ṭhumh len hna zongah atu an dirhmun nan hmuh ning te a si ko caah khan asina belte in ralhrang thluknak dingah a cawlcang mi dirhmun ramleng ah ASEAN ah siseh UN ah siseh hihi kan Kawlram cozah a kan hruaitu cu a si tiah min a putu NUG an si caah atu an dirhmun an ṭhawng ko. A ruang cu kum nga lawng a si ve mi nih hi tluk tiang i teinak an hmuhmi le an kan cover khawhmi hi kan i lawmh ding a si. Zero in hero a kal ve mi si ko. Cucaah cun atu kan dothlennak ah hin lungdongh ding kan si lo. Ralhrang cu atu an dirhmun ah an ṭhawng ko. In ti kho a ruang cu kum zeizat dah annih cu an suh cang i cozah cu an si vanlawng cu an ngei cu. Cucaah cun sim hmanhsehlaw atu kan dirhmun hi hi hnak leng i hei kal khawhnak ding le a dang ei komhnak ding hlei kha a um lo i Kawl ralhrang kan doh ko a si ahcun NUG le K3C timi ah khan kan ummi hi a dik bikmi le a hmaan bikmi zong a si i cun a pahnihnak ah kan pale nih kan ram khel ning hi an thlen lo a si ahcun independent timi an kan khelpi lo a si ahcun federal democracy a si ko si ahcun NUG le K2C khan kan kal khat hrimhrim kha a hau. Atu kan nih cu AA bantuk zong kan si lo i UA bantuk zong kan si lo. A ruang cu kan nih cu federal democracy ah khan atu kan lam kan zulhmi te hi a hmaanmi te a dikmi te si ko kan der le kan ṭhawn tu cu mipi kan thazaang cung a um caah khan atu kan kal ning te hi kan i palh lo kan si khawh tawk tein kan kalnak lamtluan ah kan kan hruaitu hna hi an ṭhawng rih ko timi te zong kha kan mipi sinah van chim zong ka duh. Cun kan pale cheukhat zong nih kanmah lei he zohchun in cun van chim ka duh ṭhanmi cu atu ah kan ralbawi te an si ah a dangdang an si ah hi bantuk online ah Chinlung media biachim ding in kan van i auh tawn tikah kan pu le cheukhat cu an khuaruah a har deuh men lai. A ruang cu hi Chinlung tlang aunak i ṭhut zong hi ṭuanvo kan ti lai cu ti minung kawl hawl zong a fawi bak lo. Cun kan ralkap te kan ṭatmaha hmu te an si kan ralbawi te hi nanmah tluk te khan an fit ve ko. Chim ding le chim ding lo hi an fiang ngaingai ko ca khan lung theih tuk ding um lai lo. Kan pu le nih khan ziah ralram um lio mi cu e cu bantuk kha bantuk cu tiah thinphang hlah u. A ruang cu an samat tuk, an fit tuk, annih cu mino an si, ṭhangthar an si. Cucaah cun zeidah ka chim lai, zeidah ka chim lai lo, zeidah kan mipi nih an herh i zeidah timi kha a fiang tukmi an si caah khan zeihmanh phang ding a um lem lo. Cucun kan pu le kan pa le cheukhat nih khan ṭihphang tuk in rak kan zohpiak hna hlah ko timi te zong kha van cah ta hna kan duh. Cuncun a donghnak bik ah kan mipi vialte hna atu ah kan ralkap nih a si khawh chungin i funtomnak ding an tuah cuahmah lio a si ko i lungdong cia ding zong a si lo. A ruang cu lam kha kan duh bikmi cu hmunkhat ah i fon hna seh ti kha si ko. Nan chim kan chim cio anmah zawn an duh tuk ve caah khan an kalpi peng tu hi lam an zawh cuahmah ko kha caah khan an kal cuahmah lio an i zuam cuahmah lio ko ah khan lungdongh ding kha kan si hrimhrim lo. Kan thawhvo kan pek ding kha kan ram le kan miphun ca kan ṭuannak cio ah khan kan pek ding le kan thawh ding kha a si rih ko. Cucaah cun a fawi lomi cu atu ah a donghnak cem si ko caah khan Khrihfabu hmanh ah pastor cu va um rih seh. Chairman le secretary a tlai cangmi kha Oinak cun artlai sawsawh khi Khrihfa upa cung i palei nih chung i van telmi sawsawh van thlak hmanh ah khan nan nuar le nan ung le te Khrihfabu pa nak ah nan chuak thul hiti nan tampi cu Pathian biaknak hmanh ah Khrihfabu i hruainak hmanh ah khan chairman secretary a tlai cangmi kha kha bantuk i van ṭhumh hmanh ah bu chuak hmanh a ngamhmi miphun kha kan si. Chin miphun cu cun kan ralkap chung zong ah khan kan hruaitu cheukhat kha an dirhmunpi kha voikhat ah van i fonh i ziru bantuk van i thok dingmi kha an ca a har tuk ve ca khan duhsah te an i thleng thluahmah. Ramleng i a ummi Khrihfa ai timi hna thlarau a khat ai timi hna kan i thlen dih paoh an i thleng kho diam. Ka chim duhmi cu kanmah nih i thleng hleng ṭung lo i anmah tu kha kan duh ning an um lo i an i fonh lo i ti zai ringawt khan kan kal lo ding kha ka duhmi a si. Cucaah cun ramleng mipi vialte zong nih kan ralkap hi an i funtom khawh nakhnga ding caah Suinung in chaw le va kan ti khawhmi anmah nih an nunnak an pek caah kannih nih kan tuah ding hnga a simi kan suingun chawva te kha duhdim deuh tein kan pek khawh hna si ahcun an ca hin i fonhnak ding zong a har lo. Zei poah hin sifah tuk ahcun ruahnak a pit ti khi si thinlung kha fur khawh ruah khawh si lo. Cucaah cun an harsat tuk cang ahcun an pawkhimnak le anmah nih tlawmpal te an van hlawk khawh deuhnak ding an hmuhmi khan kal an duh chuah an duh ti lo. Cucaah cun kan mipi kut cung an um dih ko kan ti lengmang mi kha mah kha si. Le tuzaan ah kan mipi vialte hna kan rianṭuannak hmun zong hi ṭha tein zoh a hau. Chin miphun nih kan mission thlahnak zong Kawlram kan theih lomi cun a rak chim cang kha. Khe Sian ram ah kan ti, Rakhine ah kan ti, cu a kha kan ti le tor la cheng in kan thlah hna le thawngṭha an va chim zong hngal hlah, chim lo zong hngal hlah, pum dih lai ah Khrihfa bu sinah report pek awk lo ṭhat lo caah an unau an chungkhat an hri kha ti chungah bur an i thluk hna le an i thawh hna le hmanthlak pali nga he kan kuat le Khrihfabu cu kan pei kan hei beng le thlarau tlau kan tlaih kan ti kan hei lawm salam ko cu khanak cha khan a ngaingai te cun kan thinlung hrimhrim ah hin hi mission ṭuan ding a tam tuk ti cang kha thongtla sin zongah dangdang sin zongah atu hi Chinlung zong nih Chinlung City cu eh Sodom le Gomorrah zu na khat eh nan ti. E kha an ti le kan mipi duhnak te te si lai te zu zong an khat, zuar zong an khat. Hi ti na hrem ciahmah ko cu. Atu bu zong nih kan chuah hlei lo, kan thawh hlei lo, kan bawmh hna hlei lo cun kanmah mipi hrimhrim kha zai a duhmi ai solhphelhmi kan si hnga. Cucaah cun an si khawh tawk in an zuam ve ko. Kan sur chehnak tu kha Ngatlah nga kan tlaihnak ding tu khi kan surchehnak tu kha lam hlatpi si loin kan na kan Chinram chung te dawh surcheh ding tampi ko hi thlarau tlau tlaih ding an tam tuk cu cun nubu nan sia CBC zut e thok in khi Khrihfabu local tiang in kan surchehnak kha Sianram e cu e khai ti kha van ṭhumh deuh in kan thinlung kha kanmah kan Chinram tu khan surcheh ding a tlaih ding a tampi ko caah kan mipi Khrihfabu cio zong nih kan nga surchehnak te kha kan nga tlaihnak ding te zong kha ania te kha van thei deuh siu law cuticun kan miphun hi kanmah le kanmah hi i hlor siu kanmah le kanmah hi i bawm siu i humzual siu law kha hnu ah khan thil kha kan tuak te lai cu ahcun kan mipi vialte hna kan ralkap hna nih an tuahsernak vialte hi an palhnak a tampi lai ralkap an si caah kan theihthiam a hau. Hi hnu hmailei ah kan mipi nih thazaang kan pek thiam hna si ahcun kan ralkap hi an tam ah an tlawm ah kan miphun caah midang hlei um lo anmah hi an si ko. Anmah hi an lungdong i an kir dih si ahcun Chinram cu Kawl ralhrang kut ah zakhat ah zakhat a um lai caah khan kanmah cu ram ngei lo bantuk an chuah lai. Cucaah cun an tei le tei lo cu Pathian nawl si. An dir onh ngam ve rihmi hna kha kannih nih kan dirkamh dingmi hna kha kan rian a si peng ko timi te kha kan mipi sinah bia van cah zong ka duh tampi ka lawm.